Kaya chaykichu munasqa kuyamasi imaynatachus paganata tukuy deudanchikta kunandiya Diospaq qillqasqan yachachiwasun kayta hinata kicharisun chaypaq kay libro de Romanos capítulo 13 versículo 8 ninkay hinata uyarispa kay Ajinaga ama pimampis manuchu kaychik, manachayga purahmanta mañakuychik, imarayguchus runa masinta, munakohka ñapis leita juntasan nispa. Tukuypis kay pachapi munasqa kuyamasi aska deudayuq kanchik, ashka empresarios runas kunan tiempo kay pandemia yakiniyuq karqanku mana yacharqankuchu imaynatachus paganankuta tukuy deudas ninkuta. Hinataq paykunaqa mana allinta puñukuq kankuchu porque deudasnita imaynata noqa pagasaq mana trabajo kanchu mana ingreso kanchu nispa. Kunandia apóstol Pablo yuyarichiwanchik ama manus kanata sumaqta noqanchik puñunapaq allin paz tranquilidad kanan kawsayninchikpi chayqa ama deudawan noqanchik kawsanachikchu tiyan sichus mañakusun runa masinchikmanta chayqa chay ratu noqanchik qopuna tiyan junt'apuna tiyan munasqa kuyamasi porque kayqa mana allinta ruwawasunchu runa masinchikqa mana cumplihtinchik chay diyata chay fechataqa paykunaqa phiñanakunku imayna kawsakunchik chanta phiñanasqas phutisqas ahina kasan kayuqnin nispa noqanchik nisanchik mana chay kananpaqqa apóstol Pablo nin deudaykita junt'apuy qopuy manuykita tukuy runa masiykiman chaymanta hina allinta kawsakuyki